Moni ndine Jack. Nde mukudziwa dzikoli mmene timakhalira iti ndi mmene likupitira patali kuchita advance zinthu zambiri kamba technology, ndege, zinthu zosiyanasiyana. Zambiri zimapangika chifukwa choti wina wake analimba mtima kupanga zinthu zonena kuti mwina soyika moyo wake pachiswe kuti zinthu zozitheke. Chitsanzo ndi uyu bambo uyu Percy Pilcher ndi mchemwali wake Ella Pilcher aku Britain. Percy anabadwa mu chaka cha 1867. Anali inventor komanso amamutchera kuti pioneer wa zinthu zambiri zomwe zimachitika mu 19th century. Iyeyo anali kuti amakonda zinthu ngati za ndege chani, koma ndege zisanakonzedwe kufika ma standard amene ali panopo mukuganiza zaka zomwe amakhalazo iti kuti ma 18 chakuti. Nde Percy ndi sister wake anamba panga study mbalame. Amakhala ndi chidwi ndi mbalame kuti mbalame zimatani kuti ziziuluka kukhala mmwamba kumapanga glide kuti muchazika tulusa mapiko ake nkumangotani kumangouluka pazokha. Nankafuna kupanga chinthu chonena kuti anthuso adzitha kumatani kukangati akwera chizikangati chimapiko azidumpha nkumauluka bwinobwino mpaka nakutera. Ndi anamba kumapanga study kuti angapange bwanji. Ndi mchemwali wakeyo Ella analodziwa kusoka. Iye ndi amene amathandiza kumamuthandiza mchemwali wakeyo kusoka mapiko. Panali munthu wina wa ku Germany dzina lake Otto Lilienthal. Otto anapeza kuti nayenso anapanga magliders, amachoti magliders. Kandi ngati technology yake ndicho kuti technology ngakhale kalekale losikiwa chedwa choncho inali yoti amapanga study imene mbalame zimaulukira. Koma vuto lake analibe ma calculations okwanira kunena kuti angadziwe kuti tikuyenera kutani kapena kutani. Komabe amayesera amapanga dzimapiko dzawodzo iwo akhala pakati pa thamanga kupita pamwamba kaye ndi adumphe ndi dzimapiko zija zimathadi kutani kuwachita lift kumapanga glide bwinobwino ngati mbalame mpaka nakutera. Anapezeka kuti Percy amati akamamva akamachita communicate ndi anthu ena maiko enawo ngati achina Otto amalimba mtima ifoti Otto amachita bwino kwambiri. Koma tsoka ilo Otto anapezeka kuti anapanga glider yake ali mmalere anagwa anafera pompo. Koma zimenezo sizinamutani sizinaphwekese zinthu sizinasinthe mmene amafunira Percy ndi Ella kuti apambane mpaka anapeza ma investors anthu onena kuti amati tikuthandizani kuti mupange zinthuzi. Koma wina anamuuza Percy kunena kuti ukudziwa iwezo mukupanga zokukwanitsa. Anapanga chiglider china amachichula kuti the bat, panali china amachichula kuti the hawk, koma zinezo panda ma engine. Ndi wina anamuuza kuti upambane zimene ukupangazi ngati ufuna kuti magliders wazigwira ntchito bwinobwino ufunika engine. Ndi anapanga cha nyuwani nkuyikapo engine kunena kuti achidziuluka. Amapeza kuti amauluka ndithu kufika mwamba mpaka na 250 meters nkutera bwinobwino. Ella aso sister wake uja anaulukapo kangapo konse ndikutera bwinobwino. Anu akewo amadziwa zomwe amafuna kupanga kuti kayisanduka njira ya transport kunena kuti akakwanitsa anthu andalama ma investor akakondwa nazo mwina akhozano kuzipanga nokuti kuzikonza bwinobwino kukhala ma factory chani umapanga ma gliders. Ndi anapezeka kuti anapanga convince ma investors kuti abwera adzaonerere. Anatapanga cha nyuwani chi glider atayikapo engine kutsogoloko kunena kuti ichi chinde chikhoza kupita patali ndipo chidzitera bwino. Nde anapeza kuti mu 1899 anapita kukachita test ku Stanford Hall ku Leicestershire mu September. Ndi anayitana machani ma investors achachani kuti abwera adzaonerere. Ma investors anabwera iye ndi sister wake ali pamenepo atakonza anabweretsa dziwiri. Anabweretsa chake cha engine icho chomwe anapanga kumenechi ndi china chakale chopanda engine koma choti amachidalira muno wake chomwe amachichira kuti the hawk. Ndi anapezeka kuti atangonyamuka kumene ndi chiglider chake chicha chinapezeka kuti chinaonongeka. Ndi sanapite patali anatuluka ngonyamuka kumene chinaonongeka. Ndi zinamukhumudwitsa kuti nangase anthu abwera nkubwera kuti adzaonerere kuti munthu wapanga invention ya nyuwani apa mwamba. Ndi chifukwa choti zinamusokoneza anaona kuti okay ngakhale zasokonekera ndigwitsa ntchito chakale chicha chihoku chakecho. Ndi anatenga hoku icha kuti awapange impress ndani ma investors komanso asangochoka popanda kuonera kalikonse. Iye amafunisisa kuti atani amulipire ampase ndalamazo achite invest. Ndi anapeza kuti anachitenga
chihoku chicha, anathamanga anakwera mmwamba. Chitafika mmwamba namveka chiphokoso, nkupezeka kuti chinathyoka chili mmwamba momwemo. Pese anagwa, anathyola khosi, anampitisa kuchipatala. After 3 days anamwalira. Mapito ake anali amenewo. Sister ake uja sanazipitirizenso, anangochoka ku Britain, anapita ku South Africa kukakhala kumene kukakhala nesi. Koma ndi anthu oti anachitidwa recognize ngati anthu oti anali ma pioneers opanga zinthu zomauluka mmalerezi, ngakhale sanapambane. Mu chaka cha 2000 anachichitanso study chihoku chakecho cha 1899, ndiwo anapeza kuti anangolakwitsa kuti zinthu tochepa, akanati alimbikire nkungokonza zinthu tina ma mechanics ena, china chinchonera kuti chopambana. Panopo anthu amapangabe mafea omapita nkumapanga ma gliders, koma ma gliders ake level yake ndi ina ya dzaka ngati dzinodzo. Nde mangofuna kuchita share. I know kuti ndi zoopsa, anthu ena tikhoza manena kuti anthu awawa amayesera zinthu zoopsa, koma mu zinthu zimenezozo ndi momwe anthu ena amaona chomwe chalakwika kuchikonza nkumapanga advance. Chinthu chachikaonongeka chikakanika, ena abwerapo nkudzaona kuti chakanika pati nkuchichita advance. Dziko nkumapeza kuti likuchita advance mu njira zosiyanasiyana. Zikomo kwambiri.